first hingke ang andara bai mela gurungna thangmani hingke amoni pore hingke bo ano bo suteina hinui ano bai susmita bai nung aro kisa tongmani ang suti hegena hinui cycle nakha hingke ang tongkha hingke bubai kisa jaga tongmani pore kisa mela ni side thangai yakanai oro hingke no chwlarok pajono haike ekjon hingke bini boyfriend ta hingke bini boyfriend dolok ta hingke bo kisa jaga oro kok samani pore hingke no bo saka ang ani boyfriend bo kisa mali hegena nung kisa tongmani hingke ang bo kono parni bai hingke bilip khai yakanai tongkha amoni pore hingke no thangmani pore hingke no o chwlarok kisa jaga beraina hinsao hingke hingke thangya hingke afu jaga borok kwbangmano tongo hingke kisa jaga simina himka hingke ang tai thangya hinui saka hingke borok ano bukhuk mutubai tei yakni phone segui yakanai twlangoi thaka hingke amoni pore hingke ang kun phano saimanliya hingke phung aya yakanai ang saimankha jate ang ekdom serious pura no kisa bono bwchai bo maya kumu khaimaya oni hama simi no kisa misa phai tongo hingke no guardian rok ano hospital thlangmani pore ang saimankha jate go rape wngkha hinui doctor rok nam tin saklai kana doctor rok direct no sairiri kapro check khaimani pore ta mungno tui norok ro tangai ma phaiga bo chung tini youtube federation ningoi chini tripura mothani wings chung sikla bodol chung khanaka thangnai nobomini dino chini bukhuk chini apraskar ni bukhuk khoroksa bo romphere jakha eba rape khaijaka hinui khanaka chung abo khanawi tongmaliya chung chini YTF chung ma phaikha tini ani logi phaisa phaikha ani khwai district ni YTF ni district president hiramoi debroma tei chini central ni YTF ni central ni secretary tei chini 45 Komalpur ni chini block president khwai district ni secretary nakadi tei ani asrambari ni YTF ni block president sapi debroma tei bongni amsai ni chini monitoring committee ni chairman rok vice chairman rok bongni je 45 ni je Komalpur 45 ni joto leader song tongo chung phai sungpaikha khana paikha bini bupha bo saka plus amo chini je bukhuk bo saikna rika gotona khe mohai borok bini dara bai puja nainani thangmani osa mwtai nainani thangmani saridiki bo hingke naina thangui borok panbo amsaio thangmani mwtai naina hinui ah jaga thangui borok berai laika wngka laika hingke bini dara kisasa samung nangjagui bong no ganani no khoroksa bwrui bini mung hingke susmita hinui bo saka bono yapar kwlangmani tongradi ang kisa samung nangoi samung nang tongkha ang kaisa manui painaigra nainai bo samani hingke aboni ulo bo susmita ni klangkha hingke susmita erpore bini boyfriend rok logi tongpho susmita ni hingke bini boyfriend ni logi te 3-4 jona borok tongphun hingke borok bai kisa gorok laimani yagulo bo bini boyfriend bai kaisa side o thangui mane kok salainani bai hinui thangui je o je bad baki bini boyfriend ni logi ni je borok tongmani o borok bai bono chini bukhuk no bono yapari klangkha hingke bo phainani lerkha susmita phainani lerui hingke bini je borok klang thangmani tongradi hinui o borok bo chini bukhukjuk no bono berainani logi soka hingke bo saka po ang to norok bai berai maya ang norok sib sini nukya ang berai maya hinui hingke amtui samai logi no borok bini mobile segui bono bukhuk muthubui tamo khaikha bukhuk muthuma logi no bo sendeless wngthaka hingke amtui khaikhai bo bukhuk muthuma yaklogi no bo bini sendeless wngthangma pore bo thangui asuk o thang sijaikha bo je kaisa borok no klaijak hingke ah jagani gana gani borok nukagui salaite hingke guardian rok no khobor rwkha guardian rok khobor rwui guardian rok thang naikha erpore bono medical o tlangkha medical tlangma pore doctor rok bono check up khaikha check up khaimai yakule saka bono je physically bono amtui khaijaka hinui hingke ang abono sana muchungo naidi chung o samuthai wngthon jekono tere wngthon chung jotono khatung khajakhai chini bwsa wngthon bahamjuk wngthon bwsa mane jotono mane amtui khachung khajakhai no chung jotono tere berai laio kintu amtui berai laimani bisingtwi phano amtui samung sita rok khaijakmani ba khainai rok abo hai rok hingke belai chaya chung tini YTF ni hingoi chung mono chung tabuk mo tak bini ro kok sai thangma yagulo chung salaima PSO thangnai salaima PSO thangui chung ah jagani je ayu mo case ni je ayu o ayu bai chung kok salainai mo case busu status tamongkha chung sanai jati dati no je mutui hai samung sitra khainai borok no jati dati no romui borok no je India ni IPC ni bisingtwi bongni tam dara tong bongno jati dati no sasti rwui bongno jati dati no justice mani nangthok.